Pa e aña aki nos tin nos third annual Kiwani Summer Camp kaminda nos muchanan ta bin pa cuatro dia bin disfruta di diferente actividadnan educacional. E aña aki nos a enfoca riba e topico di STEM y tambe e topico di SDG. E muchanan lo ta haciendo diferente actividadnan cu ta cay den e topiconan aki. Kico eigenlijk SDG ta nifica? E SDG ta e Sustainable Development Goals cu United Nations a pone pa asina tur e paisnan cu ta afilia na dje purba di logra pa aña 2030. Y nos ta purbando durante di e camping aki pa trece un tiki concientisacion cerca e muchanan di kico esaki ta, anto con nan tambe por aporta na nos yega na logra e metanan aki. Cuanto mucha muhe y cuanto mucha homber a participa na e actividad aki awe? Bo a bisa pa henter un siman cu bo sa organisa. Efectivamente, nos tin un cantidad di 60 mucha di San Nicolas y vecindario cu a join nos durante e siman aki. Nos tin, ya, e ta varia entre mucha muhe cu mucha homber, mi no sa especificonan, pero nos tin 60 mucha. Nos a mira diferente weganan, entre otro team building, manera nos a wak un rato pasá tambe, nan a traha un robot, nan mester traha den grupo. Ki ta e loke boso ke stimulá ku esaki na e hóbennan i ki aktividat mas ta tin? Ayera nos tabatin un dia di technology kaminda nos a partner up ku Futura, nos a hasi VR, nos a partner up tambe ku Code Club Aruba ku a duna nan coding classes. Nos tabatin awe e trahamentu di robot en berdad ku ta pa e team building, pa stimulá e critical thinking tambe di e muchanan. Nos ta usando materialnan resiklá pa zòrg pa nos nos muchanan tambe ta konsiente di ku no tur kos nos mester tira afó, pa asina tambe stimulá e circular economy thinking. Nos ta bai tin sea glass activities di glas ku nos a buska banda di laman mes. Y tambe nos tin diferente arte, nos tin Aruba Bee Haven cu a bin siña muchanan over di life on land, kico ta e importancia di e abehanan. Awor kico ta e mensahe cu bos ke hiba cu un actividad asina aki na nos hobennan, especialmente nos a wak muchanan di edad hopi yong pa bin anto forma parti na esaki? Sigur nos kier trece un momento agradabel pa nan, tambe nos kier zorg pa nan sa cu educacion por ta algo cu ta leuk. Educacion por bini den diferente forma, nos a haciele den e siman aki den un forma hopi spelenderwijs, anto esey ta locual cu ta importante pa nos, pa nos trece e 21st century skills cerca e muchanan, pa nos concientisa nan di diferente cosnan cu ta pasando den nos comunidad y tambe pa stimula nan pa ta Lidersnan den nos comunidad den futuro.